larangan mendahului imam. Tulis dia punya kitab, ada kitab sendiri, tulislah. Larangan mendahului imam. Mana dalil? Dalilnya dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala sallallahu alaihi wasallam, ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yuhawwilallahu ra'sahu ra'sa himar. Keras amaran ni, jangan main. Apa Nabi kata? Tiadakah ditakuti oleh seorang kamu tak rasa takut ke? Tak rasa gerun ke? Iaitu apabila ia mengangkat akan kepalanya dahulu daripada imamnya. Imam duduk rokok lagi, kita bangun dah. Imam duduk sujud, kita angkat kepala dah. Kelak akan ditukarkan oleh Allah kepalanya dengan kepala himar. Kepala dia jadi kepala keldai. Hadis ni muttafaqun alaih. Maknanya hadis ini hadis sahih. Para ulama mengatakan Allah Ta'ala tukar perangai muka orang ni jadi dongki. Sebab apa? Sebab dia tak dengar kata, tak ikut peraturan. Jadi dongki, jadi himar. Himar tu orang panggil, budak-budak panggil dongki. Ada juga sebahagian yang mentakwil, dia kata tak jadi dongki sungguh, kita manusia ni tak jadi hayawan, tapi perangai itu dungu macam dongki. Sebab dongki ni hayawan yang tak cerdik. Sebab itulah himar kampung tidak boleh dimakan, tak boleh makan, haram dimakan. Himarul ahli, himar ahli itu dia panggil himar kampung, keldai kampung, tak boleh makan. Wak main boleh, wak angkat barang boleh, sebab dia tak cerdik, balit dia panggil, bodoh. Maknanya bagi hadis ini menunjukkan siapa dia tak ikut peraturan solatul jamaah, dia bangun dulu pada imam, Allah Ta'ala tukar kepala dia jadi himar, maknanya tak cerdik lah orang itu. Ataupun yang pentingnya amaran ini keras. Maka barang siapa menyalahi peraturan tadi, dia terangkat dulu kepala. Kalau terkejut lain, ni bahasa jenis gopoh. Orang panggil bahasa jenis belorak dah. Bunyi apa tu bangun dah dia. Maka barang siapa menyalahi peraturan tadi, sesungguhnya berdosalah ia, tetapi tiadalah batal sembahyangnya dengan sebab itu. Nak kata batal tak lagi, kecuali tadi satu ya, dia mendahului imam dalam takbiratul ihram, itu batal. Tapi hak lain-lain makruh dia panggil perbuatan itu, haram mani makruh. Kerana Nabi SAW telah menjanjikan sesiapa yang mendahului imam pada rukuknya dan sujudnya akan dijadikan kepalanya kepala himar, dan tiadalah pula disuruhnya mengulangi sembahyangnya, dan tiada pula Nabi kita bersabda fa innahu la salata lahu, orang itu tak boleh sembahyang, tak sah salat. Jadi menunjukkan perbuatan itu dilarang, dan siapa dia buat juga dia kira makruh perbuatan, tapi tidak membatalkan salat. Pendapat yang kedua, kata setengah ulama pula batal sembahyangnya. Apa dia langgar peraturan tadi, turun dulu pada imam, batal salat. Kerana Nabi SAW telah menegahkan yang demikian itu menurut kaedah wan nahyu fil ibadati yaqtadil fasad. Ini dipanggil kaedah fiqh, an nahyu fil ibadati yaqtadil fasad. Tegahan dalam perkara ibadat membawa kepada kerusakan solat, mana batal. Tapi kita, yang pentingnya kita berpegang dengan pendapat yang pertama, tetapi berhati-hatilah supaya kita tidak mendahului imam, tidak belorak, tidak lorak, pergi rokok. Dalam pendapat yang muktamad mazhab Syafi'i, kalau kita pitah imam dua rukun dengan sengaja, rukun fi'li batal solat. Tapi kalau satu rukun tidak batal, walaupun beberapa kali satu rukun. Contoh, tok imam dak rokok lagi, dia rokok dulu. Tok imam dak i'tidal, dia akad dulu. Dia kira satu rukun juga. Yang batal ni tok imam dak rokok lagi, dia i'tidal dah. Faham lagi? Dah. Tak. Tapi tok imam tengah rokok, dia akad kepala. Tu panggil potong satu rukun je. Orang tengah sujud, dia bangun dah. Ada ni gini, ada. Tapi sebuah kampung tu tak ramai, seorang dua saja. Kalau ramai rosak kampung. Faham? Nah,
tu imam telah baca surah tu, ujung-ujung dia jatuh tangan dah. Jatuh. Bang. Tu imam tengah rokok dia akak dah. Sebab dia gila nak jadi imam tapi orang dak latih. Dah. Guana hukum walaupun tak batal, perbuatannya haram, berdosa. Kerana Nabi kata ju'ilal imamu liyu'tamma bih, dijadikan imam itu supaya kita ikut dia. Sebab tu Nabi pesan iza kabbaral imamu fakabbiru. Bila imam takbir, mu ikut bertakbir. Wa iza raka'a farka'u. Bila imam rokok, kamu ikut rokok. Nampak tak? Wa iza sajada fasjudu. Bila imam turun sujud, kamu ikut sujud. Wa iza sallama fasallimu. Bila imam salam, kamu ikut beri salam. Dan orang yang jenis akak dulu pada imam ini, akhirat nanti kepala keldai tubuh orang. Dia boleh kenal kan? Nak kepala dia keldai. Dia cerita hari kiamat. Orang yang hidup dia ngisap, cocok dadah. Hari-hari sampai ke habis umur, cocok dadah. Maka di hari akhirat, jarum-jarum itu tangan dia di padang mahsyar. Bawa tangan supaya dikenali di padang mahsyar. Hak jenis minum arak, isap ganja, hak minum arak, botol arak tu nak gantung tekuk dia kiamat ni. Hak isap ganja, isap apa, oga tu duk tekuk lagi. Hang lagi gi mari. Yang baca Quran, pegang tangan. Hak bertasbih, pegang tasbih padang mahsyar. Pilih kita nak mati, nak bangun kuan ni. Kerana dalam hadis Muslim, ia maksud nas yaumul kiamat ala ma mata alaih kama qala, manusia itu akan dibangkitkan pada hari kiamat atas kelakuan dia mati hari itu. Faham? Mati ngisap, bangun ngisap. Tak, mati ahli Quran, bangun ahli Quran. Tak jadi ahli lumba bersikap. Faham lagi? Kena faham baik. Dalam sebuah hadis Nabi kata, ala yaqaful ladzi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwilallahu ra'sahu ra'sal himari aw kama qala. Hendaklah takut seorang yang suka sangat mengangkat kepalanya dulu daripada imam, bahawa Allah akan tukar kepalanya pada hari kiamat dengan kepala keldai. Jelas lagi? Saya ulangi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah orang yang mengangkat kepalanya sebelum imam mengangkat kepalanya tidak takut Allah akan merubah kepalanya menjadi kepala keledai, atau Allah akan merubah bentuknya menjadi bentuk keledai, ya. Ini dalil hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini tegas tentang larangan orang mendahului imam. Tidak boleh seorang mengangkat kepalanya sebelum imam. Barang siapa mengangkat kepalanya sebelum imam, maka dia melakukan dosa besar. Ya. Sebenarnya mengatakan ini zahirnya bahwasanya perbuatan ini adalah perbuatan dosa besar. Kenapa? Karena Nabi menyebutkan ancaman khusus, yaitu wajahnya dirubah menjadi wajah himar. Ya. Nah, dirubah menjadi wajah himar ini maksudnya apa? Ada dua pendapat. Yang pertama mengatakan maksudnya benar-benar dirubah menjadi himar. Dan sebagian ulama seperti dalam buku-buku syarah hadis seperti Umdatul Qari wa Tuhfatul Ahwadhi, kemudian Mirfatul Mafatih, menyebutkan ada orang yang pernah dirubah oleh Allah menjadi himar gara-gara dia suka mendahului imam, ya. Allah alam akan kesahihan kisah ini, ya. Ini pendapat sebagian ulama bahwasanya pernah ada yang dirubah menjadi bentuk himar. Yang pendapat yang lain mengatakan maksudnya Allah akan menjadikan dia orang yang bodoh, pandir seperti himar. Ya, karena kebiasaan dia mendahului imam, nanti dia jadi orang yang pandir seperti himar. Karena himar itu biasanya digunakan untuk menunjukkan kepandiran seseorang, ya. Dalil mereka karena banyak orang yang mendahului imam namun mereka tidak dirubah menjadi himar. Kenyataannya banyak orang yang suka mendahului imam namun tidak dirubah menjadi himar. Oleh karenanya mereka bawakan pada makna bahwasanya yang dimaksud adalah akan dijadikan pandir oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan bahlul oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memang orang yang mendahului imam itu pada hakikatnya hanya melakukan kebodohan. Dia mendahului imam, ngangkat kepala di luar, rukuk di luar, sujud di luar. Imam beri Allah, dia sudah bar. Allah, dia sudah bar, ya. Terus
Akhirnya pun terakhir dia kalah. Dia nggak mungkin assalamualaikum dulu baru imam. Akhirnya kan dia nunggu imam assalamualaikum baru dia assalamualaikum. Jadi sejak awal percuma dia menang, terakhirnya dia juga kalah. Jadi kepandiran seperti ini apa faedahnya? Ya. Kecuali dia bisa lebih cepat dari imam 1 rakaat pulang duluan, oke lah. Berarti kita setuju, enggak apa-apa, ente pintar berarti. Ya, tapi kan enggak. Orang berusaha mendahului imam, melewati imam lebih dahulu, terakhirnya pun dia harus nunggu imam assalamualaikum dulu baru dia kemudian ngikut imam. Jadi apa yang dilakukan hanyalah perkara yang tidak ada manfaat, hanyalah kepandiran. Kita tak boleh mendahului imam. Ini memang jarang orang buat. Tapi ada kalanya berlaku. Terutamanya ketika takbiratul ihram. Boleh berlaku. Terlampau cepat sangat, imam baru nak angkat takbir, Allahu, belum lagi sempurna takbir imam tu, baru Allahu, kita pun Allah juga. Yang ini kalau kita sama, bila imam angkat, kita pun angkat, maka mengikut mazhab Asy-Syafi'i, batal sembahyang kita. Sembahyang makmum itu batal. Mengapa batal? Mesti ada sebab. Pertama, sebab batal tu kita menyalahi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Idza kabbara imamu fakabbiru." Apabila imam telah bertakbir, barulah kamu takbir. Imam telah bertakbir, ada perkataan telah. Telah tu maksudnya imam telah buat. Jadi bila nak takbir, pastikan imam dah masuk sembahyang. Imam dah selesai, iaitu Allahu Akbar. Bila dia dah sebut bar, maka dia dah sempurna takbiratul ihram dia. Selepas bar imam, barulah kita dekat belakang Allahu Akbar. Begitu. Imam kena buat dulu, ataupun imam kena masuk solat dulu, barulah makmum-makmum yang lain mengikut imam. Tak boleh sama angkat sama-sama angkat Allah, Allah, yang ni batal kan. Jadi tak boleh sama dengan imam. Baik, tak boleh mendahului. Yang pertama mendahului lah. Sama juga salam. Bila takbiratul ihram tu nak masuk, nak mula-mula masuk solat. Bila salam pula nak keluar daripada solat. Bila nak keluar solat, siapa dulu sepatutnya keluar? Imam. Imam dulu kena keluar. Dah imam keluar sempurna, barulah makmum pula keluar. Jadi tak boleh sama dengan imam. Bila imam kata Assalamualaikum warahmatullahi, makmum di belakang jangan bergerak lagi, diam. Itu salah yang pertama. Lepas tu imam akan kata Assalamualaikum warahmatullahi, sebelah kiri pula. Jadi bila imam dah selesai, kedua-dua belah dia bersalam, barulah kita Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum. Ini yang paling sempurna. Adapun dalam kitab menyebut salam yang pertama tu rukun solat wajib, iaitu rukun solat yang ke-12. Maknanya imam bila dia buat salam pertama tu, dia dah anggap dah keluar sembahyang dah. Tapi dia belum sempurna lagi, memang dah keluar. Dia ada lagi satu salam. Jadi kalau kita salam bersama-sama imam, kalau samalah Assalamualaikum warahmatullahi sama, itu juga boleh menyebabkan batal sembahyang. Kerana kita sama-sama keluar sembahyang. Bolehkah kita sama-sama dengan imam keluar sembahyang? Boleh? Tak boleh. Takbiratul ihram pun tak boleh sama-sama dengan imam. Mengapa tak boleh? Pertama, menyalahi hadis Rasulullah tadi. Yang kedua, tuan-tuan tengok dari segi kedudukan imam. Kalau dia jadi imam, dia duduk di mana? Dia duduk di depan sekali, makmum semua di belakang. Boleh tak makmum duduk sama-sama dengan imam kalau semayang? Sah ke tak sah? Sama-sama berdiri, imam dengan makmum, sah ke tak sah? Tak sah. Dari segi kedudukan pun dah tahu imam kena buat dulu. Jadi apa pun mesti imam selesai dulu salam, barulah kita salam. Inilah yang terbaik. Riwayat dari Nabi alaihi salatu wassalam. Tapi yang sangat dianjurkan oleh para ulama, terutama kalau jadi imam, adalah gerakan dulu baru ucapan.
agar makmum tidak mendahului imam, karena ada ancaman kalau makmum mendahului imam. Ya, Nabi SAW mengancam, mengatakan dalam hadis sahih, siapapun yang mendahului imamnya, maka bisa saja Allah mengubah kepalanya menjadi kepala keledai. Ancaman yang sangat berat, bisa dikutuk oleh Allah SWT. Nah, cara supaya imam tidak didahului adalah imam mengatakan misal Allahu Akbar. Rukuk juga begitu. Dia rukuk dulu, baru Allahu Akbar. Dia bangun, sudah bangun sendiri, sudah rapi semuanya, baru dia mengatakan Sami Allahu liman hamidah. Dia sujud dulu. Setelah dia sujud, dalam kondisi sujud baru dia mengatakan Allahu Akbar. Begitu seterusnya, supaya makmumnya tidak mendahului dia. Tapi pilihan tadi kalau antum sholat sendiri,